1 Pitru 14. Moh kheunan, aơ pamoh kuat sông kataơ cơ Cau tikaơ. Mai pamoh pui pakham hmai ruk krong kra kham kơ Cau Krist. Mai pamoh khom pasang pôn ti nơih ti pôn min plak ngai, patak sang lih plưh. Sideh kaơ ka kuat sông cơ Cau khan kih kataơ pêh hơi. Kia ngian ka cup yung sieh paôt ka sinah pêh. Mai keh kaing kih. Wiang moh nan keh kuê hrom ti sang yuh, om pakho mai alo sieh. Mai pô keh moh pakhin ti yuh. Hlơ khaing an, pô keh moh khơ moh pêh ti pôn maơ pasưnh. Wiang moh nan keh kuê hrom pame ti yuh hơi. Pô nep yuh ti tinh piang cup cơ Cau pahoch tang toh ka pêh. Wiang moh nan keh tô kaơ pêh moh hmai pahot cup yung ti choh ka hơi. Yam lih plưh Cau liang yung pating, pêh tak sang pôn mhôk khri min plak ngai paang chih phưt laơ hơi. Om an pêh paon cu khan kih ơi, keh cu nhiăt ka kuat sông cơ Cau hơi. Hlơ khaing an pêh khom uch rot nhuai ti ka paon hrom ti sang yuh sôn pâo ti tikaơ laih tikaơ moh khơ. Sieh tep te ka pui pating hrom, wiang moh nan noh toh buan sơn ka pui paon hrom hơi. Moh kheunan yuh tô kaơ pêh on hrom krưm taih sieh pating siprom. Sôn sang yok noh pêh tinh yam hôch pok yam hơi. Plư cư pakhi hrom pêh khom uch ka piang noh Cau, khơ kia ngian noh ka pêh chưng chưng hơi. Rian hrom ti mai paơ ti chăk, moh khơ pakônh pêh phi châo om siwai sang si pakrao, mai hu lai ling ti sok kuk pasang kiăt noh ti ih hơi. Keh kaơ chông kataơ kra yum hrom pêh, mai tep te noh, khơ tong pêh pu ach pêh khan kih, chan paôt piang hak teh khom uch, yao ti kham kơ payuh nan hơi. Sieh payuh puan sôn khom uch, pahoch kôk pêh lach kataơ min plak ngai lưnh cu noh, kataơ Cau Krist, khai hoch yao pêh ti kham kơ ti wut nge, tô kaơ noh tak sang keh pakrum hmom mai keh kaơ chông mai pâo thian the riang rao ka hơi. Keh noh kuê min plak ngai mai siprom ku cu lưnh cu liak. Amin. Aơ hoch tiam lai ka pêh chuih, mai sipâo ka Siluanu, paưn aơ moh pu ach êh pakaơ sichă, sôn sang siteh kaơ, mai kham hmai ruk krôkrong in moh puan sôn sieh, pamoh meh hơi, pêh chung tôm kaơ kataơ an hơi. Cơ Cau pakuê kataơ weng Papulun, pahoch lak taơ mai pêh, mai kon samê aơ Maku nop ka pêh hơi. Nop ka pâo ti tikaơ lai tikaơ ka panghưt pamoh hrom hơi. Keh panhim kuê piang pêh khom uch chan paôt kataơ Cau Krist hơi. Amen.